Gördüğünüz gibi Mesudiye'mizi Fesani'ye getirdik, taşıdık. Biz de şu anda hazırlık aşamasındayız. Getirmiş olduğumuz ürünlerimizi teşhire çalışıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi tabi bu sene farklı olarak gördüğünüz gibi Hacı Ali Emiroğlu Beyliği'nin sancağını orijinal sancağını getirdik buraya. Tabii bunu da hemşerilerimize, Mesudiye hemşerilerimize ve Ordulu hemşerilerimize tanıtmış oluyoruz. Yine gördüğümüz gibi işte yaşamış olduğu Hacı Emiroğlu'na dair işte mühürü mezar taşından ve bulunan şeyde şu anda Kale köyümüzde köy odasında sunulmaktadır. Biz sadece bugün buraya resmini getirdik. İnşallah yarın o Hacı Ali Emiroğlu Beyliği'nin bir beylik sofrasını oluşturacağız buraya. Yarın sabahtan itibaren Allah nasip kısmet ederse. Gördüğümüz gibi de o Kale köyümüzün o zaman Hacı Ali Emiroğlu Beyliği'ne başkentlik yapmış olan köyümüzün resmini de gördüğünüz gibi buraya asmış olduk. Tabii yine Mesudiye'mizde işte Mesudiye ilçemizin üstte tarihi resmi, daha önceki belki 60-70 yıl önceki, 100 yıl önceki resmi. Bu da en son haliyle görmüş olduğumuz resmi. Tabi bunun yanında bizim yöresel ürünlerimizden Mesudiyeli deyince aklımıza gelen ilk önce ahlat. Tabi ahladın da dedelerimiz ahladın da un şeklinde puşut dediğimiz, yani ahlat puşu dediğimiz ahlat kurutulur. Güneşte ve fırında kurutularak öğütülür. İşte buğdayla belli bir harmanlar yapıldıktan sonra tatlımsı şekilde, yani belki kahveye benzer ama tatlımsı bir şekilde bunu işte ıslanarak ya da pekmezlerek ya da yoğurtla yenilerek bir un şeklinde tüketilir. Ben de Mesudiye tarihinde ilk defa belki 10 yıllar önce kadar da unutulmuş, hatta ahlatlar da toplanmayacak derecede terk edilmiş durumdaydı. Biz de Mesudiye Belediyesi olarak bu sene böyle bir hazırlıklı geldik. Hemşehrilerimize de inşallah 7 ve 10 Mayıs'ta buraya geldiklerinde hem bunları alacaklar hem de bu tür ürünlerimizi burada görmüş olacaklar. Yine bizim biliyorsunuz Mesudiye dediğimiz zaman kuşburnu pekmezlerimiz malum, kuşburnu pekmezlerimiz, marmelatlarımız yöresel olarak bunları getirdik. Yine kuşburnumuzla ilgili bunun biliyorsunuz çayını, kurutusunun çayını yaparız bunu da C vitamini olarak en yüksek derece yerli ve tamamen ekolojik bir şekilde bunu da geçtiğimiz yılın ürünü olarak da bunu da yine bize gelecek ziyaretçilerimizin hem görsel anlamda hem de alması anlamda tüketimde sunduk. Yine bizim dediğimiz salamura peynir dediğimiz, yani ta baharda ya da yazda salamura olarak verdiğip de bozulmadan bekleyen bir peynirimizi de yine halkımızın beğenisine sunmuş olacağız. Yine gördüğümüz gibi sepetlerimiz tamamen Mesudiye'mizin Göçbey köyünde orijinal olarak yaptırmış olduğumuz ninelerimizin, dedelerimizin kullanmış olduğu hem mutfakta hem işte hayvan saman getirip götürmede daha bunun büyükten küçüğe doğru sepet olarak tüketilen, kullanılan malzemelerden bir tanesi. Bunu da halkımızın aynı şekilde kullanımımıza sunmuş olduk. Bu da biliyorsunuz Yeşilce'mizin ve Topçam'ımızın Kızlar Yaylası meşhur yaylamızın resmi. Yine bizim yaklaşık 100 yıl önce Mesudiye'mizin o tarihi evlerinden orijinal olarak yine halkımızın beğenisine sunmuş olduk. Yine gördüğünüz gibi Mesudiye'mizin en meşhur, biz beksimet deriz, yani bir anlamda da gotil dediğimiz tamamen buğday unundan, su değirmeninden ve yerli fırında yaptırmış olduğumuz, tabi bunu ninelerimiz, büyüklerimiz özellikle bahçede, bağda yazın ekmek yapmamak ya da vakti kısıt olması nedeniyle bunu kışın ya da güzden yaparak bunu belki birkaç yıl kendini koruyarak rahatlıkla tarlaya, bağa, bahçeye gittiğinde, hayvan peşine gittiğinde ufak bir ıslatmayla tüketmiş olduğu bir kuru ekmek dediğim ekmeğimizin ekolojik olarak kurutulmuşu, fırınlanmışı. Biz de bunu yine bu sene hemşehrilerimizin beğenisine sunduk. İnşallah bu da insanlar tarafından beğenilecektir diye düşünüyorum. Mesudiye'ye özel herhalde. Evet, Mesudiye özel. Bir başka yerde yok. Mesudiye'mize has bir ürün, yerli bir ürün. Onu da yapalım. Yine
Biliyorsunuz Topçam'ımızın Topçam barajımız bitti inşallah, elektrik üretimine bu sene başlıyor. Bu hem güzel manzarasıyla turistlerimizin ve insanların gelip görebileceği yerlerden bir tanesi. Yine baktığımızda Yeşilce'miz, turizmin, hani Mesudiye'mizin başkenti, turizmin işte bu denli görsel anlamda gerçekten yeşiliyle, doğasıyla, tarihi evleriyle birlikte tam bir gezdik gözüne görünebilecek bir beldemiz, bir mahallemiz. Onu da standımızın baş köşesine koymuş olduğumuz şeylerden. Yine baktığımızda tabii çalışmalarımız devam ediyor. İşte dedelerimizin, nenelerimizin kullanmış olduğu işte yabasından tutun, ana tutundan, dirgonuna, işte eleğine varana kadar hepsinin olmuş olduğu sepetlerimiz. Yine tarihi el dokuma halılarımız, işte dediğimiz ip eğlece, yani bunun gibi işte gel derisinden tut sepetine, sabanına, boyunduruğuna, yani bu şekilde de işte heybesine varana kadar elimizden geldiği kadar işte yine o yıllarda kullanılan at ileri. Bunu da inşallah yarın sabah da farklı bir şeyin üzerinde yaparak görsel olarak sunmuş olacağız. Ve tabii Mesudiye olarak elimizden geldiği kadar hemşehrilerimize Mesudiye'yi getirmiş olduk. Ben tabii çalışmalar yaptığımız için bütün 7 Mayıs ve 10 Mayıs arasındaki bütün bu günlerde hemşehrilerimizi, Mesudiyeli ve Ordulu hemşehrilerimizi Fesane'ye bekliyoruz. Biz buradayız.